Hola, buenas a todos, soy Monty de la asociación Airsoft Albacete y os voy a enseñar una partida realizada el 11 de febrero en nuestro campo El Polvorín. Bueno, En esta partida de calentamiento jugamos a una vida y hay que vender la cara. buena. Me dolió toda. Voy a salir, quedaos aquí a escuchar la bocina y os aviso. Para la partida principal utilizamos unos barriles que los atacantes tenían que localizar y transportar a una zona determinada del campo, la fortaleza. La partida constaba de dos fases. Primero teníamos que encontrar 4 barriles que se encontraban en la zona A de nuestro campo y seguidamente, tras una pausa y cambio de respawn, teníamos que bajar el último barril por una tirolina en la parte B de nuestro campo. Nuestro equipo fue el primero en atacar. ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Vamos! Te he dado. Este flanco me tienes que cubrir. Vale, vamos avanzando. Hay uno. Vale, vamos. Buscamos barril. Y ahí tenéis uno de los 5 barriles que tenemos que transportar. Nos quedan 4. Cógelo, cógelo tú, yo no puedo. Uy. Sal.
Cuidado las distancias, 5 metros. Lo digo porque me has disparado, Ana. Bueno, me has... Ahí lo tienes a José Manuel, ¿lo ves? Ah, muerto. Es muy importante no dar información a tus compañeros una vez has sido eliminado. Es una cosa que en nuestra asociación recalcamos constantemente. ¡Te he dado, te he dado! Réplica muerto. Y más si la llevas en el cuerpo. No pasa nada. Vale. ¿Muerto? Hostia, cómo pica. Ahora voy a alternar entre mi escopeta y mi Amoeba CCR, que como podéis observar lleva una cámara. Bueno, pero lo has acercado. Arriba me han matado antes a mí. Pero no hables muerto. ¡Ah! Oiga, muerto yo. Una de las normas de nuestra asociación es que si realizas fuego amigo eres tú el que muere, no la persona a la que has disparado. Es una forma de penalizar a la gente de gatillo fácil, como yo. Hay que ir a oficinas, a la primera del todo. Vamos a intentar ir por el lateral este, ¿vale? Los tres. Vale, vamos. A oficinas, a oficinas. Allá hay un barril, tenéis que ir, ¿eh?
fin de la primera fase. Mis compañeros han recogido los 4 barriles de la primera parte del campo y ahora, después de remunicionar y cambiar de respawn defensor, empezamos con la segunda fase, en un campo que deja de ser CQB. ¡Vamos! ¡Vamos! Ahora no tenemos frío, ¿verdad? A la derecha. Uy, qué feo. Se me ha caído el cargador, ¿me podéis haber avisado alguno, cabrones? Te lo he visto. ¿Sí? ¡Hostia, hostia! ¿Cómo vuela? ¡Hostia, me ha soltado! Mira lo que se me partió, aquí está. Hostia, está. Tienes aquí a uno que te ha entrado. Yo sin fusil, son mates que están ahí arriba en el montículo 1, a ver si me lo quitan de encima y voy a ir a una carrera. Espera, desde aquí. Ah, por aquí, por ahí. Hay uno ahí, hay dos ahí al fondo. Me abre uno. Sí, hay que sacarlos del lateral. Con este viento. A ver, ve avanzando ahí. No. Nada, que no hay manera. Con este viento y la imposibilidad de ver hacia dónde van las bolas se me hace muy difícil darle. Al final, desisto. No le doy, tío, al de allí. ¿Cómo está de allí? ¿Está mirando de allí para acá? ¿Disparo? Vale, ahora. Tienes que... Se ha puesto otro ahí. Mierda. Te decía de correr mientras, pero no. Ha subido la cuerda, ¿no? Uno de los estos ataques. ¿Te han bajado? Míralo, de verdad. ¿Dónde están? ¿Dónde está el barril? Estará ahí abajo del todo.
Pues nos vamos, ¿no? Venga, vamos. ¡Avanzamos! ¡Avanzamos! Cortando la llegada de refuerzos enemigos, conseguimos que nuestros compañeros terminen la tirolina con el barril. ¡Entre dos! ¡Cogemos el barril! ¡Vale, pita! ¡Ya está puesto! Y bueno, esto es todo. Una vez colocado el último barril, ya solo queda estrechar la mano con el equipo enemigo y almorzar fuerte, que esta vez nos toca defender. Y hasta aquí la primera parte. En el próximo vídeo nos toca defender el barril y coloco la cámara en la escopeta, dando unas tomas muy chulas. Hasta la próxima.